Lähenev 9. mai ei jäta ühelgi aastal kedagi külmaks. Venema sissetung Ukrainasse on lisanud tänavu aga hoopis teise dimensiooni. Võitlus võitluse pärast tuleb jätta selja taha, sest Eestis elavaid inimesi seob hoolimata erinevast minevikust ühine tulevik. Eestis on igati lubatud kõikide sõjas langenute ja surnute mälestamine ja see ei saa ka tulevikus olema keelatud. Kuid küsimus on, mil viisil me seda teeme? Mäletame ja mälestame 8. ja 9. mail teises maailmasõjas hukkunuid väärikalt. Kalmistul lillede ja küünaldega, mitte lippude ja lintidega. Mälestamist ei tohi kasutada teiste rahvaste või inimeste vastase vaenu ja vägivalla õigustamiseks või õhutamiseks. Seetõttu on politsei keelanud avalikud koosolekud, mis võivad õhutada vaenu ja kus kasutatakse agressori sümboolikat. Georgi lindist, Z-märgist, punalipust ja teistest sümbolitest on saanud Ukrainas toimuva vaates sõjapropaganda sümbolid, mille kasutamist või levitamist ei saa kuidagi aksepteerida. Seetõttu ei ole lubatud neid kasutada. See on meist igaühe vastutus, et meil siin Eestis oleks koos hea elada. Hoiame kokku, ühiskonnana, rahvana, säilitame tasakaaluka meele.